Brjóta. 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 Njóta. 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 Sitja. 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 Deja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kvenkyns. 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 Brutt. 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 Stígvél. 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 Taska. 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 Einsog. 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 Brjóta. Brjóta. Njóta. Njóta. Sitja. Sitja. Deyja. Deyja. Fara framhjá. Fara framhjá. Kvenkyns. Kvenkyns. Brutt. Brutt. Stígvél. Stígvél. Taska. Taska. Einsog. Einsog. Spyrja. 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 Badminton. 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 Rakvél. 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 Pól. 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 Pól.
Kaldır. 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 Hattır. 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 Veikur. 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 Fljótur. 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 Athuga. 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 Krít. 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 Spyrja. Spyrja. Badminton. Badminton. Rakvél. Rakvél. Pólu. Pólu. Kaldur. Kaldur. Hattur. Hattur. Veikur. Veikur. Fljótur. Fljótur. Athuga. Athuga. Krít. Krít. Próf. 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 Dýragarðinum. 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 Skæri. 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 Fangelsi. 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 Steikja. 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 Fluga. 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 Era. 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 Bæði. Bæði. Bæði.
Bæði. Diskur. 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 Gráta. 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 Próf. Próf. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Skæri. Skæri. Fangelsi. Fangelsi. Steikja. Steikja. Fluga. Fluga. Era. Era. Bæði. Bæði. Diskur. Diskur. Gráta. Gráta. Þvo. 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 Kennari. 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 Vöðva. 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 Munni. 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 Hratt. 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 Höfrungur. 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 Hreint. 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 Björn. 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 Au. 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 Canina. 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 Þvo. Þvo. Kennari. Kennari. Vöðva. Vöðva.
Munni. Munni. Hratt. Hratt. Höfrungur. Höfrungur. Hreint. Hreint. Björn. Björn. Á. Á. Kanína. Kanína. Auðvelt. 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 Stemma. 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 Tá. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Mynd. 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 Sterkur. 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 Erfitt. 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 Morgunmat. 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 Klæðast. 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 Þykkt. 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 Auðvelt. Auðvelt. Stemma. Stemma. Tá. Tá. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Mynd. Mynd. Sterkur. Sterkur. Erfitt. Erfitt. Morgunmat. Morgunmat. Klæðast. Klæðast. Þykkt. Þykkt. Íþrótt.
Íþrótt. Íþrótt. Íþrótt. Rannsók. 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 Sonur. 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 Önd. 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 Dyrnar. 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 Veður. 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 Áhyggjur. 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 Minnisbók. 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 Garður. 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 Fótbolta. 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 Íþrótt. Íþrótt. Rannsók. Rannsók. Sonur. Sonur. Önd. Önd. Dyrnar. Dyrnar. Veður. Veður. Áhyggjur. Áhyggjur. Minnisbók. Minnisbók. Garður. Garður. Fótbolta. Fótbolta. Skál. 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 Hundur. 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 Óhreint. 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 Reiður. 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 Reiður.
Gelta. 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 Binda. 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 Nemandi. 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 Fiðrildi. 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 Nef. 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 Skál. Skál. Hundur. Hundur. Óhreint. Óhreint. Reiður. Reiður. Gelta. Gelta. Binda. Binda. Nemandi. Nemandi. Fiðrildi. Fiðrildi. Högg. Högg. Nef. Nef. Hjálp. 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 Dýr. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Maur. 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 Lækna. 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 Reiðhjól. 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 Mjög. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Hádegismatur.
Hádegismatur. Hreinsa. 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 Eldhús. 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 Hjálp. Hjálp. Dýr. Dýr. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Maur. Maur. Lækna. Lækna. Reiðhjól. Reiðhjól. Mjög. Mjög. Hádegismatur. Hádegismatur. Hreinsa. Hreinsa. Eldhús. Eldhús. Þörf. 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 Íkring. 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 Draumur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Klukka. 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 Öga. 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 Gamall. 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 Skáldsaga. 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 Stutt. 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 Dýrst. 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 Þörf. Þörf. Íkring. Íkring. Draumur. Draumur.
Líta út. Líta út. Klukka. Klukka. Auga. Auga. Gamall. Gamall. Skáldsaga. Skáldsaga. Stutt. Stutt. Dýrst. Dýrst. Kýr. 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 Brjálaður. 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 Minni. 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 Leika. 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 Andlit. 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 Atkvæði. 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 Fjölskylda. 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 Bros. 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 Kvöldmatur. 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 Gegn. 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 Kýr. Kýr. Brjálaður. Brjálaður. Minni. Minni. Leika. Leika. Andlit. Andlit. Atkvæði. Atkvæði. Fjölskylda. Fjölskylda. Bros. Bros. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Gegn. Gegn. Tilstaðar.
Tilstaðar. Tilstaðar. Tilstaðar. Yfirmaður. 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 Föt. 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 Hava. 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 Skófur. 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 Skera. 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 Kenna. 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 Hætt. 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 Thans. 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 Mint. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Yfirmaður. Yfirmaður. Föt. Föt. Hafa. Hafa. Skófur. Skófur. Skera. Skera. Kenna. Kenna. Hætt. Hætt. Þans. Þans. Mynd. Mynd. Skirtu. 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 Baka. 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 Tala. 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 Mark. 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 Mark.
Fyrirgefðu. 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 Húð. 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 Falla. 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 Hrísgrjón. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Skýjað. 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 Skirtu. Skirtu. Baka. Baka. Tala. Tala. Mark. Mark. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Húð. Húð. Falla. Falla. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Aftur á bak. Aftur á bak. Skýjað. Skýjað. Froskur. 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 Köttur. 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 Lesa. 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 Via. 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 Gafall. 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 Taka. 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 Þunnt. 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 Skref. Skref. Skref.
Skref. Chova. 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 Sulta. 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 Froskur. Froskur. Köttur. Köttur. Lesa. Lesa. Vé. Gaffal. Gaffal. Taka. Taka. Þunnt. Þunnt. Skref. Skref. Tjóða. Tjóða. Sulta. Sulta. Stjóri. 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 Skór. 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 Par. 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 Háls. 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 Verksmiði. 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 Lexía. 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 Í. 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 Olboa. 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 Stórt. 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 Þurrt. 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 Stjóri. Stjóri. Skór. Skór. Par. Par.
Háls. Háls. Verksmiði. Verksmiði. Lexía. Lexía. Í. Í. Olboa. Olboa. Stórt. Stórt. Þurrt. Þurrt. Kaupa. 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 Fingur. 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 Setja. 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 Ein. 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 Með. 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 Tvöl. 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 Samloka. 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 Nú. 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 Sína. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Kaupa. Kaupa. Fingur. Fingur. Setja. Setja. Ein. Ein. Með. Með. Tvöl. Tvöl. Samloka. Samloka. Nú. Nú. Sína. Sína. Skipta um. Skipta um. Læsa.
Læsa. Læsa. Læsa. Illa. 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 Manna. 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 Mjólk. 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 Höfðingja. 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 Fara. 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 Sykur. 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 Skilja. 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 Flugvél. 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 Bitur. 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 Læsa. Læsa. Illa. Illa. Manna. Manna. Mjólk. Mjólk. Höfðingja. Höfðingja. Fara. Fara. Sykur. Sykur. Skilja. Skilja. Flugvél. Flugvél. Bitur. Bitur. Bein. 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 Fjólublátt. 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 Lána. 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 Móðir. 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 Móðir.
Nýf. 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 Fiskur. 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 Eftir. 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 Ungfrú. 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 Hæð. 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 Kalt. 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 Bein. Bein. Fjólublátt. Fjólublátt. Lána. Lána. Móðir. Móðir. Hníf. Hníf. Fiskur. Fiskur. Eftir. Eftir. Ungfrú. Ungfrú. Hæð. Hæð. Kalt. Kalt. Borða. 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 Black. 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 Blár. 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 Hata. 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 Stól. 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 Safna. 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 Moose. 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 Umferð. Umferð. Umferð.
Umferð. Ömmu. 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 Gleði. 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 Borða. Borða. Plak. Plak. Blár. Blár. Hata. Hata. Stól. Stól. Safna. Safna. Mús. Mús. Umferð. Umferð. Ömmu. Ömmu. Gleði. Gleði. Skrifa. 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 Niður. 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 Stigi. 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 Faðir. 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 Mála. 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 Lifandi. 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 Hringur. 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 Vilt. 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 Snákur. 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 Hrópa. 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 Skrifa. Skrifa. Niður. Niður. Stigi. Stigi.
Fadir. Fadir. Mála. Mála. Lifandi. Lifandi. Hringur. Hringur. Villt. Villt. Snákur. Snákur. Hrópa. Hrópa. Halda. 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 Elda. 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 Syngja. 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 Saman. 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 Draga. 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 Pítu. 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 Breyting. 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 Turn. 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 Líkami. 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 Telja. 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 Halda. Halda. Elda. Elda. Syngja. Syngja. Saman. Saman. Draga. Draga. Bítu. Bítu. Breyting. Breyting. Turn. Turn. Líkami. Líkami. Telja. Telja. Ljótt.
Ljótt. Ljótt. Ljótt. Benda. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Takk. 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 Hönd. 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 Fullur. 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 Snúa. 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 Ást. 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 Fest. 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 Blóð. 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 Ljótt. Ljótt. Benda. Benda. Horfa á. Horfa á. Takk. Takk. Hönd. Hönd. Fullur. Fullur. Snúa. Snúa. Ást. Ást. Fest. Fest. Blóð. Blóð. Strand. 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 Fyrstur. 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 Kennslustofunni. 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 Senda. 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 Senda.
Áætlun. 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 Fá. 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 Ódýr. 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 Stöðva. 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 Svínakjöt. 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 Lof. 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 Strand. Strand. Þyrstur. Þyrstur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Senda. Senda. Áætlun. Áætlun. Fá. Fá. Ódýr. Ódýr. Stöðva. Stöðva. Svínakjöt. Svínakjöt. Lof. Lof. Jakka. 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 Veiði. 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 Frændi. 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 Viltur. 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 Segja. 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 Svín. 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 Sigur. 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 Aftur. Aftur. Aftur.
aftur ljón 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 foreldrar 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 jakka jakka veiði veiði frændi frændi Viltur. Viltur. Segja. Segja. Svín. Svín. Sigur. Sigur. Aftur. Aftur. Ljón. Ljón. Foreldrar. Foreldrar. Íþróttir. Íþróttir. Íþróttir Íþróttir Teningar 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 Ferðast Ferðast Ferðast. Ferðast. Látt. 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 Gefa. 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 Hlaupa. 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 Brauð. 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 Lím. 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 Íta. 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 Dapur. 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 Íþróttir. Íþróttir. Teningar. Teningar. Ferðast. Ferðast.
Látt. Látt. Gefa. Gefa. Hlaupa. Hlaupa. Brauð. Brauð. Lím. Lím. Íta. Íta. Dapur. Dapur. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Frænka. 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 Póstur. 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 Læra. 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 Svartur. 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 Neðst. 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 Litur. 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 Hestur. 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 Kjúklingur. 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 Á bak við. Á bak við. Reyðu fé. Reyðu fé. Frænka. Frænka. Póstur. Póstur. Læra. Læra. Svartur. Svartur. Neðst. Neðst. Litur. Litur. Hestur. Hestur. Kjúklingur. Kjúklingur. Máltíð.
Máltíð. Máltíð. Máltíð. Grænn. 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 Bera. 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 Læknir. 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 Þumalfingur. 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 Heimsækja. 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 Ganga. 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 Nota. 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 Gult. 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 Bjóða. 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 Máltíð. Máltíð. Grænn. Grænn. Bera. Bera. Læknir. Læknir. Þumalfingur. Þumalfingur. Heimsækja. Heimsækja. Ganga. Ganga. Nota. Nota. Gult. Gult. Bjóða. Bjóða. Hár. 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 Brú. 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 Ljúa. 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 Sjá. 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 Sjá.
Fátækur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hugsa. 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 Teikna. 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 Hlusta. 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 Strokleður. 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 Hár. Hár. Brú. Brú. Ljúga. Ljúga. Sjá. Sjá. Fátækur. Fátækur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hugsa. Hugsa. Teikna. Teikna. Hlusta. Hlusta. Strokleður. Strokleður. Koma. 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 Pepar. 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 Porca. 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 Afsökun. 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 Grár. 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 Leyndarmál. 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 Rétt. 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 Stór. Stór. Stór.
Stór. Epli. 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 Reyna. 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 Koma. Koma. Pipar. Pipar. Porca. Porca. Afsökun. Afsökun. Grár. Grár. Leyndarmál. Leyndarmál. Rétt. Rétt. Stór. Stór. Epli. Epli. Reyna. Reyna. Flytja. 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 Plausa. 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 Fylla. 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 Drepa. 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 Fótur. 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 Svaraðu. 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 Dalur. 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 Nautakjöt. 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 Sætur. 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 Langt. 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 Flytja. Flytja. Blása. Blása. Fylla. Fylla.
Trepa. Trepa. Fótur. Fótur. Svaraðu. Svaraðu. Dalur. Dalur. Nautakjöt. Nautakjöt. Sætur. Sætur. Langt. Langt. Pils. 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 Klára. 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 Lögreglumaður. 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 Von. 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 Vaxa. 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 Höggva. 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 Hægur. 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 Biðja. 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 Svangur. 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 Armur. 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 Pils. Pils. Klára. Klára. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Von. Von. Vaxa. Vaxa. Höggva. Höggva. Hægur. Hægur. Biðja. Biðja. Svangur. Svangur. Armur. Armur. Pennaveski.
Pennaveski. Pennaveski. Pennaveski. Elskan. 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 Grípa. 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 Refur. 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 Matur. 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 Reykur. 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 Hugrakkur. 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 Hringja. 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 Skilaboð. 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 Buxur. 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 Pennaveski. Pennaveski. Elskan. Elskan. Grípa. Grípa. Refur. Refur. Matur. Matur. Reykur. Reykur. Hugrakkur. Hugrakkur. Hringja. Hringja. Skilaboð. Skilaboð. Buxur. Buxur. Selja. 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 Segðu. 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 Skrifborð. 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 Falleg. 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 Falleg.
Sokkar. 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 Súr. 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 Starf. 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 Glóm. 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 Ungur. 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 Veit. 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 Selja. Selja. Segðu. Segðu. Skrifborð. Skrifborð. Falleg. Falleg. Sokkar. Sokkar. Súr. Súr. Starf. Starf. Glóm. Glóm. Ungur. Ungur. Veit. Veit. Ótti. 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 Bursta. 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 Lítill. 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 Bara. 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 Kartöflu. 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 Vinnur. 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 Skjaldbaka. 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 Nammi. Nammi. Nammi.
Nammi. Blöytur. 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 Gott. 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 Ótti. Ótti. Bursta. Bursta. Lítill. Lítill. Bara. Bara. Kartöflu. Kartöflu. Vinnur. Vinnur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Nammi. Nammi. Blöytur. Blöytur. Gott. Gott. Kvíld. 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 Geitur. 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 Hoppa. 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 Klientur. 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 Leva. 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 Slemt. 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 Vatn. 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 Út. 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 Giftast. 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 Finna. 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 Kvíld. Kvíld. Geitur. Geitur. Hoppa. Hoppa.
Klientur. Klientur. Leva. Leva. Slæmt. Slæmt. Vatn. Vatn. Út. Út. Giftast. Giftast. Finna. Finna. Mikið. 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 Sprengju. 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 Stolt. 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 Bók. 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 Kæra. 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 Dóttir. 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 Fylgja. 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 Drykkur. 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 Standa. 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 Välja. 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 Mikið. Mikið. Sprengju. Sprengju. Stolt. Stolt. Bók. Bók. Kæra. Kæra. Dóttir. Dóttir. Fylgja. Fylgja. Drykkur. Drykkur. Standa. Standa. Velja. Velja. Fein.
Fein. Fein. Fein. Hlátur. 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 Brjósti. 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 Tannlæknir. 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 Stóraðir. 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 Örlög. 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 Tönn. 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 Grænmeti. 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 Maga. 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 Fjarverandi. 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 Fein. Fein. Hlátur. Hlátur. Brjósti. Brjósti. Tannlæknir. Tannlæknir. Stóraðir. Stóraðir. Örlög. Örlög. Tönn. Tönn. Grænmeti. Grænmeti. Maga. Maga. Fjarverandi. Fjarverandi. Blæs. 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 Synda. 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 Sofa. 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 Frábært. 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 Frábært.
Öxl. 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 Vörður. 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 Örn. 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 Yfir. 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 Áður. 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 Gera. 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 Blæs. Blæs. Synda. Synda. Sofa. Sofa. Frábært. Frábært. Öxl. Öxl. Vörður. Vörður. Örn. Örn. Yfir. Yfir. Áður. Áður. Gera. Gera.